Assalamualaikum bosku, selamat berjumpa kembali di lokasi Tancakan Pedabuhan. Di sini kita lihat ada truk derek 2 unit dan juga di sini ada 2 unit yang akan mengevakuasi truk tangki CPO yang masuk ke jurang bosku. Oke. Ini ada truk tangki CPO yang akan dievakuasi. Oke bosku, tetap saksikan, sebentar lagi proses evakuasi akan segera dilakukan bosku. Di sana ada Pak Polisi yang bersiap-siap untuk pengamanan lalu lintas. Oke. Di sini terlihat ada kantor kol diesel bosku yang tidak kuat saat naik tanjakan sehingga dibantu dengan truk tangki CPO. Oke bosku. Oke, di sana terlihat ada 2 truk derek sudah bersiap-siap untuk mengevakuasi bosku. Di sana truk menyesuaikan tempat untuk menarik. Oke, proses evakuasi dimulai bosku. Beli ditarik sih. Itu turun kemana? Yes. Oke, di sana Mitsubishi L300 bosku yang dibantu dengan kantor. Oke, next. Trailer bosku. Oke.
evakuasi yang cukup dramatis, bosku. Luar biasa sulit. Langsung 4 derek, bosku, mengevakuasi satu unit truk tangki CPO. Biasa sulit. Tapi ako kaya benar bagian motor Bosteko. Yes. Bang, mobil kecil lewat kau. Kita penuh motor sih.
Gas, wah. Gua nih kali kalau di kambing tuh malah. Gede juga. Sana nggak berani itu, kali motor ke sayur itu kan.
Tarik, tarik. Ah, kat posisi. Arya Ninja, lanjut. Oke, Sule. Oi, mana? Hati-hati. Kali bos. Hahaha.